Thank you. Diolch. Diolch. Thank you, Chair. Diolch, Cadeirydd. Diolch, Cadeirydd. Is everyone happy to accept the report? Ydy pawb yn hapus I dderbyn yr adroddiad? Ydy pawb yn hapus I dderbyn yr adroddiad? I will summarise the report. Mi wna I grynhoi'r adroddiad. Mi wna I grynhoi'r adroddiad. I'm happy to take questions. Dwi'n hapus I gymryd cwestiynau. Dwi'n hapus I gymryd cwestiynau. I agree with the comments made by. Dwi'n cytuno efo'r sylwadau gan. Dwi'n cytuno efo'r sylwadau gan. Thank you for the report. Diolch am yr adroddiad. Diolch am yr adroddiad. Any comments? Unrhyw sylwadau. Unrhyw sylwadau. Any questions? Unrhyw cwestiynau. Unrhyw cwestiynau. I would like to thank. Hoffwn ddiolch I. Hoffwn ddiolch I. Do you have a question? Sgen chi gwestiwn? Sgen chi gwestiwn?